Full video. Gesang. Rokok no. Sabar, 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 jalan. Kecuali. Sip, sip, sip. Kadangnya pakai nak nunggal. Ada lama tuh nyala itu. Wéh, alih-alih mau yang dekat nyala. nggih. Sampun mantun minyak gas mriki galon nggih. Nggih, tunas galon. Sangkul iki bejak, sangkul dia bejak. Ya pun sangkul sing idang. Iku sangkul. Sangkul bejak. Sangkul bejak. Ya, sangkul bejak. Ngiring, ngiring, Bu, ngiring. Siap, betul. Kak, langsung kena nih, Kak. Oh, siap. Ya, nyam. Ya, nyam. Ring suang-suang wau punika sampun kabarin toya anyar sareng blonyo punika saking panitia. Menawi sampun wénten pupuk ngisan punika, toya anyar margiang rumiyin wau blonyo. Iya, ring peti sentana punika. Nah, wénten drika madaging situ, situ punika anggén ngetahan ring tungkak nyondadung. Ring sekah situ tunggal. Kebetulan sami sampun polih saking panitia. Ini bisa bulan anu, sareng blonyo. Ya, anyar, baru ya, anyar. Blonyo. Ya, ya. Tuh, ya gitu. Ya, giliran malu. Giliran. Giliran. Ya. Hah? Aduh, sebenarnya itu ada gitu. Hidup je, San. Nenek sini. Eh, ini dia. Elingan apa tujuan? Menawi sampun wénten sané puput, pesan punika, wedangan, margiang toya anyar, margiang sampun polih saking panitia, lalu blonyo. Wénten pedagang punika pada rangkasan tios, wedangan di pemerintah. Bukan? Ada payah gitu. Paso dulu. Aseka semeton sampun punika, elingan atur titiang. Proses geseng dan nguyeg ring ngaben masal Desa Bentu. Di Bandung, ya? Di Bandung? Oh, ya, semua. Itu bahasanya. Lagi. Lagi. Mundur. Mau endek nak rekam. Susah di YouTube-nya. Tuh, itu ya. Kan? Tuh ya, tuh. Nih, kamu gede ya. Nih, kamu gede. Pangan gede, gede. Bukan jauh sih, kita jalan. Kita sini nggak jauh lewat tuh. Pula janji. Ini pula gini, pula. Galang. Mana nak jauh sih, udah mau. Apa? Ada nih, ini. Gede dah. Hah? Besar, eh? Eh, sing. Dua, dua, dua. Dua, ya, kan? Dua, dua. Udah, jemak nih, besar, kan? Ayo di jembatan di langsung. Mau jangan masuk ke sini. Masuk, masuk, Hah? Masuk. Ben, nih, misi. Nih, misi, ini apa nih? Oh, oh, ini. Ini, ini, ini. Wis, wis. Iya. Out, oh. Pil. Pil. Lap, lap. Out, kéné. Lap. Kenal. Pil 11 ya. Ken, lap jadi. Eh, nenek lap ini, nenek lap. Ini, ini. Itu, itu, lap. Ini yang pakai. Buat apa tuh, Dek? Hah? Atur pakeleng titiang, sareng sami puniki. Ring pamecanan Puspalingga, menawi sampun wonten piput ngeseng punika, mangkat sampun yen punika Puspalingga sané makesang punika ngranjingan ring sekah suku tunggal ring kuthané Bungkak Nyuh Gading. Amunapi prasida ngenah ring Bungkak Nyuh Gading. Udah, asik, udah. Gas, gas. Jangan lupa subscribe. Udah, udah, udah. Dinas 11 nomor sekar daging itu. Maka pakelengan titiang puniki, élingang sisan sané kakesang punika ring sekah suku tunggal punika, kaput dados kasa. Proses nyinduk abu yang tadi dibakar atau digeseng. Halo. Mau makan. Panas, panas. Sangat ramai untuk di Abian Kuwung. Lewat sih dah. Berapa sen, Kak? Kak San. Kalau mau. Ini Mas Bon. Mana jalan, Bang? Lama deh, Bang. Élingang punika, sané puspa lingga sané sampun dan sida ngranjing punika ring sekar suku tunggal, payung punika mangda kakaput antuk kasa. Dumun ngraga-ngraga punika ngrasa punika ring suang-suang punika. Bakta bénjang ka segara, anyut ring segara. Nawa puniki atau segala demikian, menawi wénten manggihin mutik, niki wénten calon mutik, makada Ida Ratu, Ulaka dan Bagus Surya. Wénten manggihin ledang aturang jebos. Ganjal-ganjal ini ras kewangen, namun ganjal-ganjal. Sing kene, empok letang to. Ngaang ben, ngaang. Ya. Eh, Bu. Nenek. Ini, kene, kene. Oh, ini sekolah, aduh, ini. Suksma. Ini ngeling tangan, Dek. Ngeling tangan. Ini nggak apa-apa. Halo, halo, halo. Oh. Bang, itu sih. Kita sambil siap, ya. Ulung-ulung aja, ulung-ulung aja, ulung-ulung. Bah, ini, bah. Nah, ini jangan. Nih, Pak. Nih, ini, nih. Nah, Gus. Bah, Gus. Ya, ikut, ikut. Oh, ikut. Ya, bener, dia kunet. Yen. Ayo, kok, Man? Ini, nah, kunet. Kok, kok, nih? Hah? Nah. Coba dah. Memang sesat pun ya. Mau gagal ya. Atau pejalan Indonesia puniki, Mandarin pemilik puniki, Jeragian atau Kijang puniki, wénten sodo-sodo sareng jeblogan punika, ring genah payadnyan suang-suang punika, kangkat sampun kaambil sané mangkin. Kangkat sampun kaambil sané mangkin. Ri sampun raris puput punika, puspa sekah suku tunggal punika magenah irika ring depan foto. Nika, Pak. Lebos puspa lingga, aduh, sekah suku tunggal puniki magenah ring ajeng foto suang-suang. Kan munggah malih, banyak gumanti antar pamargi punika. Sodo-sodo punika telas dumun, besokan api telas dumun. Wah, sembah. Jangan teko nih. Ini motor, ah. Ini motor, Sami punika sodo, gebogan punika tunas dumun. Yan sampun raris puput. Majujuk kan apa tadi? Tadi. Main nak majujuk, Bapak. Ini Bang. Ratu Angga Giri Ratu Puri, menawi Angga Puri mengare pupuk, Angga Giri paling pupuk. Sing nak grup family. Masuk YouTube, Bu. Masuk YouTube, masuk YouTube. Masuk YouTube, masuk YouTube. Udah, udah. Oke. Ring semeton titiang penari puniki, niki riantukan wénten sekolah niki karya balung mamargi, kangkat sekolahnya punika kangkat kemargian. Langsung tugas titiang, ring pangiring sareng sami puniki, sampun sami ngrajing ring puyadnyan. Stop puniki sané tan mabuatan, wantah sekah suku tunggal, sané ngrajing puniki. Dados, wiwit titiang nunas saking pos 5 puniki ngranjing. Élingang. Sakadi atur titiang wau, sané mabuatan sekah suku tunggal manten ngranjing, sané tiosan meneng ring jaba. Élingang sodo-sodo sané wénten ring payadnyan punika, semoga punika kangkat sampun katunas. Ngenahang sekah suku tunggal, ngenahang malih bos-bos ring ajeng pos foto kemanten. Nénten munggah malih. Ring jaba punika angga puri kangkat sampun ring dukur, malih ring punika angga griya. Nggih, ledangan pos 5 ngranjing. Nggih, rika ngranjing, rika daging. Lanjut. Nggih, ngranjing. Nggih, ngranjing, adalah pos 5 niki ngranjing. Pos 5 ngranjing, sodo punika telas sami punika. Ten wénten malih pos 5 ngranjing. Titiang margi niki. Nomor lagi yang paling-paling berikutnya. Pos 5. Terus. Akhirnya pos 5 ledangan munggah niki. Pos 5 sané sampun ledangan munggah. Geblog-geblog niki lungsur puniki nggih. Geblog-geblog puniki lungsur. Titiang sampun nyantos ring pos 5 niki. Betul. Nggih, geblog puniki ambil sampun. Sira madué puniki. Nggih, ambil. Pos 5, kangkat sampun ngranjing. Pos 5. Sudah. Mantap. Lantas pos 5, pos 4, élingang genah suang-suang. Sedekah suku tunggal, élingang ring genah soang-soang. Ngranjing alon-alon puniki, apa kata soto. Pos 5 ngranjing, pos 5 manut ring dija pos punika ngranjing sampun. Kémaon sampun kantos ulung punika. Oké, né, dia mau boleh, boleh, no. Oh, iya, iya. Iya, Pak. Mantap. Mantap. Yes. Atur tegeleng titiang, yan sampun puput kawéntenan sekah suku tunggal punika, sané ngranjing wantah sekah suku tunggal kémanten sareng sisan abuh payung punika. Bakta ngraga-ngraga kaput dados kasa. Nggih, ngranjing. Sekah suku tunggal ngranjing. Kan, Gus. Ah, gitu, Bu. Gitu, Bu. Sing ngidang, maya asli deh. Aing, sing, sing. Sami wénten, Bu. Ampun, ampun. Punya sinahnya tuh kan? Sinah, Bu. Élingang pos soang-soang. Sekah suku tunggal élingang pos soang-soang. Oh, telah jalan. Kayaknya, ayo, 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 panitia, ayo. Ayo, ayo. Jalan, Bang. Jalan, Bang. Ada aja. Dok, semangat, John. Dok, dok. Yo. Nggih, ngranjing. Tiga sareng dua ngranjing. Tiga sareng dua ngranjing. Élingang ngenahang punika, ring suang foto suang-suang. Manut bos suang-suang ring bos. Benang putih kanggo obat kan. Benang putih salah kali itu kanggo obat. Proses meriah. Kan tebus, kan tebus. Jatuh. Ayo, gelas selalu nah. Niki ring belakang panggung, tiang nunas magingsir di mana? Pergi lagi kena. Di tengah lu kena ya? Eh, bagus. Terus ya. Langsung rangkas. Legend, legend. Emang nggak ngaji ya?